Xyov, ua tsis no na. Ua tsis. Tus no na. Laj xab nyas los. Xyov. Zoo kawg, zoo kawg. Muaj phoj thiab, muaj twj thiab. Zoo tshaj plaws. Muaj tsheb thiab. Tsheb Honda. Muaj pib paub thiab. Muaj luam yeeb thiab os. Laj xab nyas ntawd ni pheej vas, laj xab nyas vas xas. Neb cov khoom na. Tsis ua teb lawm xyoo no. Ua teb ua, tsis muaj av ua los? Av tsis muaj los?